Bonsoir. Merci à tous d'être là. Ce soir, je ne vais pas vous raconter une carrière. Je vais vous parler d'un chemin, celui d'un enfant qui doutait, qui avait peur, mais qui avançait quand même. Charles Aznavour n'est pas né légende. Il est né petit, petit dans son corps, petit dans le regard des autres, mais avec quelque chose d'immense à l'intérieur. Le besoin de dire. Ce spectacle, ce n'est pas un hommage figé. C'est une rencontre avec un homme, avec ses silences, ses failles, ses chansons. Des chansons qui parlent encore de nous. Alors ce soir, laissons entrer le petit Charles et marchons avec lui. J'ai envie de vous parler de cet homme qui me touche profondément. Pas d'une statue, pas d'un monument, d'un homme qui a douté souvent. On lui a dit que ce n'était pas pour lui, qu'il n'avait pas la voix, pas le physique, pas le style. Et pourtant, il a continué. Charles Aznavour, c'est quelqu'un qui se voyait déjà quand personne ne le voyait encore. Et c'est ainsi que commence son histoire. À 18 ans, j'ai quitté ma province, bien décidé à envoyer la vie, le cœur léger et le bagage mince. J'étais certain de conquérir Paris. Chez le tailleur, le plus chic, j'ai fait faire ce complet bleu qui était du dernier cri. Les photos, les chansons et les orchestrations ont eu raison de mes économies. Je me voyais déjà en haut de l'affiche, en 10 fois plus gros que n'importe qui, son nom s'étalait. Je me voyais déjà adulé et riche, signant mes photos aux admirateurs qui se bousculaient. J'étais le plus grand des grands fantaisistes, faisant un succès si fort que les gens m'acclamaient debout. Je me voyais déjà cherchant dans ma liste celle qui le soir pourrait par faveur se pendre à mon cou. Mes traits ont vieilli bien sûr sous mon maquillage, mais la voix est là, le geste est précis et j'ai du ressort. Mon cœur s'est aigri un peu en prenant de l'âge, mais j'ai des idées, je connais mon métier, j'y crois encore. Rien que sous mes pieds, de sentir la scène,
de voir devant moi un public assis, j'ai le cœur battant. On ne m'a pas aidé, je n'ai pas eu de veine, mais au fond de moi, je suis sûr au moins que j'ai du talent. Ce complet bleu, il y a 30 ans que je le porte, et mes chansons ne font rire que moi. Je cours le cachet, je fais du porte-à-porte, pour subsister je fais n'importe quoi. Je n'ai connu que des succès faciles, des trains de nuit et des filles à soldats, les minables cachets, les valises à porter, les petits meublés et les maigres repas. Je me voyais déjà en photographie, au bras d'une star, l'hiver dans la neige, l'été au soleil. Je me voyais déjà racontant ma vie, l'air désabusé à des débutants friands de conseils. J'ouvrais calmement les soirs de première, mis le télégramme de ce tout Paris qui nous fait si peur, et mourant de trac devant ce parterre, entrer sur la scène sous les ovations et les projecteurs. J'ai tout essayé pourtant pour sortir du nombre. J'ai chanté l'amour, j'ai fait du comique et de la fantaisie. Si tout a raté pour moi, si je suis dans l'ombre, ce n'est pas ma faute mais celle du public qui n'a rien compris. On ne m'a jamais accordé ma chance, d'autres ont réussi avec peu de voix et beaucoup d'argent. Moi j'étais trop pur, trop en avance, mais un jour viendra, je leur montrerai que j'ai du talent, comme ça. Ok. Merci, merci beaucoup. À Paris, les débuts. Quand je pense à Aznavour, je pense à Paris. Paris au mois de mai, une ville encore abîmée mais pleine d'élan. C'est là qu'il a appris à attendre, à espérer, à écrire. Une vie de bohème, la bohème, la vraie. Celle où l'on a peu, mais où l'on brûle de créer. Même quand personne n'écoutait, lui, il écrivait encore. Avant de devenir l'artiste que l'on connaît, il était ce jeune homme à Paris, rêvant de grandes choses. Messieurs, dames, je vais vous demander d'applaudir très fort Monsieur Charles Aznavour. Allez, raconte-nous ta bohème. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Montmartre en ce temps-là accrochait ses lilas jusque sous nos fenêtres. Et si l'humble garni qui nous servait de lit ne payait pas de mine, c'est là qu'on s'est connus, moi qui criais famine et elle qui posait nue. La bohème, la bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, la bohème, nous ne mangions qu'un jour sur deux. Dans les cafés voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, avec le ventre creux,
ivres, nous ne cessions d'y croire. Et quand quelques bistrots devant un repas chaud nous prenaient une toile, nous récitions des vers groupés autour du poêle en oubliant l'hiver. La bohème, la bohème, ça voulait dire tu es jolie. La bohème, la bohème. Et nous avions tous du génie. Souvent il m'arrivait devant mon chevalet de passer des nuits blanches, retouchant le dessin de la ligne d'un sein, du galbe d'une hanche. Et ce n'est qu'au matin qu'on s'asseyait enfin devant un café crème. Épuisé mais ravi, fallait-il que l'on s'aime et qu'on aime la vie ensemble. La bohème, la bohème, ça voulait dire on a 20 ans. La bohème, la bohème. Et nous vivions de l'air du temps. Quand au hasard des jours, je m'en vais faire un tour à mon ancienne adresse. Je ne reconnais plus ni les murs, ni les rues qui ont vu ma jeunesse. En haut d'un escalier, je cherche l'atelier dont plus rien ne subsiste. Dans son nouveau décor, Montmartre semble triste et les lilas sont morts. La bohème, la bohème. On était jeunes, on était fous. La bohème, la bohème, ça ne veut plus rien dire du tout. Allez, joue, joue, oui, joue. Comme ça. Yes. La Seine. Pour Aznavour, la Seine n'était pas un sommet, c'était un endroit fragile. Un endroit où l'on tremble. Il respectait chaque artiste, les connus, les anonymes. Parce que monter sur scène, c'est déjà un acte de courage. Et dans chaque ville, la scène l'attendait. You are the one for me, for me, for me, for me, Douglas. You are my love, very, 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 véritable. Et je voudrais pouvoir un jour enfin te le dire, te l'écrire dans la langue de Molière. Toi, tes eyes, ton nose, tes lips adorables. Tu n'as pas compris, tant pis, ne t'en fais pas. Viens-t'en dans mes bras, darling, I love you, darling, I want you. Et puis le reste on s'en fout. You are the one for me, for me, for me, for me, darling, love you. Il avait tout compris, Charles. Il avait compris que dans la vie, on a ses amis, ses amours et celles
J'ai travaillé des années sans répit, jour et nuit, pour réussir, pour gravir les sommets, en oubliant souvent dans ma course contre le temps mes amis, mes amours, mes emmers. À corps perdu, j'ai couru, assoiffé, obstiné, vers l'horizon, l'illusion, vers l'abstrait. En sacrifiant, célébrant, je m'en accuse à présent. Mes amis, mes amours, mes emmers. Mes amis c'était tout en partage, mes amours faisaient très bien l'amour. Mes emmerdes étaient ceux de notre âge, où l'argent c'est dommage et couronnaient nos jours. Pour être fier, je suis fier, entre nous, je l'avoue. J'ai fait ma vie, mais il y a un mais. Je donnerai ce que j'ai pour retrouver, je l'admets, mes amis, mes amours, mes emmers. Aznavour chantait le départ. Plus besoin d'ailleurs. Parce qu'il venait de loin et qu'il allait partout. Il m'a appris qu'on peut aimer ses racines et le monde entier en même temps. Mes amis, merci d'être là ce soir avec nous. On arrive déjà à la dernière chanson. Et avant de la chanter tous ensemble, je voulais remercier toutes les personnes qui ont pris part à ce spectacle. Ma petite Glaëma, si vous avez vu passer la publicité, la communication dans Facebook, ben c'était Glaé. On peut l'applaudir très fort. David, merci à toi, tu as été formidable à la batterie ce soir. On peut l'applaudir aussi très très fort. Emma, avec qui je porte ce projet depuis des mois. Mon petit colibri, on peut l'applaudir aussi très très fort. Poups, oh quel pianiste. Tu as été formidable ce soir pour ta première scène. On peut applaudir aussi très fort, Poups. Et ce grand monsieur, Monsieur Charles Aznavour, qui nous a fait l'honneur de sa présence. Alors avant de terminer, j'aimerais rester encore un instant avec vous. Aznavour savait que les adieux ne sont jamais définitifs, que certaines voix ne disparaissent pas. Elles s'éloignent seulement. Alors Charles, ce soir, je ne te dis pas au revoir. Je te dis à bientôt, parce que nous nous reverrons un jour ou l'autre. Chante, Charles, chante. Nous reverrons un jour ou l'autre, si vous y tenez autant que moi.
serait sans faute. À Noël comme à la Pentecôte, à Rio de Janeiro ou à Moscou, plus on est de fous, plus on rit de tout. Nous nous reverrons un jour ou l'autre, j'y tiens beaucoup. Si votre chemin passe par le mien, ma roulotte croisera la vôtre. Comme il ne faut pas tenter le diable en disant à la prochaine fois, faites comme moi en croisant les doigts, ou si vous trouvez ça préférable, touchons du bois. Le hasard souvent fait bien les choses, surtout quand on peut l'aider un peu. Une étoile passe, et je fais un vœu. nous nous reverrons un jour ou l'autre. Oui, Charles. Si Dieu le veut. Merci à tous, vous avez été formidables. Merci à vous pour cette belle année. Merci à vous pour votre présence, pour votre bienveillance et pour votre amour. Je vous souhaite à tous de belles fêtes de Noël, des belles fêtes de fin d'année ou de Yule. Je vous aime, je vous aime, je vous aime. Prenez un grand soin de vous et à très bientôt. Je suis toujours heureux de me retrouver en face d'un public, et particulièrement dans une salle comme celle-ci. Je voudrais vous dire encore une fois merci de votre fidélité. Merci pour votre présence ce soir. À très bientôt, j'espère. Bonsoir et que Dieu vous garde. Je tiens beaucoup